Oga, welcome. How are you? Baba, thank God. Just You be fashion designer? Yes, now. That means you be dua dua, like Obioma. I be fashion designer. I dey sew clothes. Anything wey you want to come here, we go do am. You dey patch or you dey sew? This man. Oga, as you dey see me so, I be educated fashion designer. I no dey do patch patch. I dey different from all those people wey dey waka for street dey hit machine. Okay? That means say you fit patch. I am mumu na too much. Mr. Man, see this one don dey come. No get me angry. Anything wey you want, talk am. If you know say you no get anything wey you dey do, comot for my shop. Ah, no come put sign for my garri o. Ah. No dey fight. You fit patch. I no dey fight. Wetin you wan do? Talk am. No be cloth I wan patch o. So wetin you wan patch wey you wan come dey waste my time? Ah ah. You fit patch Nigeria? Funke! Funke! Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. No be juju be that. Ẹni pé? You be mumu. I say, you fit patch Nigeria? What? Ọlọ́run ọba gbà, ó já mi lára jẹ. Oga, I no know your name o. I no know the problem wey you get o. But as you see me so, even me, I no fit patch Nigeria. You go waka from my shop comot, go look for bricklayer wey dey use cement dey mix things together. You know na, as when they wan build house, you go go meet them, say you wan make they come help you mend Nigeria wey don fall apart. As you see me so, na clothes I dey sew. Why you no fit patch am? Why you dey direct me? Oga, take time o. Take time o. I no know the kind thing wey you dey do. Wetin concern you? How many times will they tell you before you know that Nigeria is not for you? Every day we dey pray for Nigeria, we dey pray for Nigeria. Come come here say make I no even know. Na the problem be this, you sef, they need to patch you. Yeah, yeah. Patch your gas, huh? Ó já mi lára jẹ. As you see me so, my life need patching.